Il est devenu l'orisha du tonnerre, de la foudre et du feu. Shango, le roi Yoruba qui a transcendé la mort pour devenir immortel. Au cœur du royaume d'Oyo, dans l'actuel Nigeria, une lignée royale est sur le point de changer à jamais la mémoire spirituelle de l'Afrique de l'Ouest. Shango n'était pas un roi comme les autres. Fils d'Oranyan, lui-même descendant direct d'Oduduwa, le père mythique des Yoruba, Shango est né avec une destinée trop grande pour être contenu dans un simple corps d'homme. Très jeune, il est initié aux sciences mystiques, aux secrets du tonnerre, à la puissance des mots et des rituels. Il était à la fois haut-bas politique et praticien de l'Azé, cette force invisible qui meut l'univers. Shango régnait avec puissance, trop de puissance. Il portait le feu dans ses paroles, la guerre dans son regard, la justice dans sa main. On raconte qu'il pouvait faire tomber la foudre en frappant simplement le sol avec son noche, sa double hache divine. Il avait plusieurs femmes, dont Oya, la redoutable gardienne des tempêtes et des morts, et Oshun, déesse de la douceur, de l'eau et de la fertilité. Mais cette puissance effrayait autant qu'elle fascinait. Shango régnait sur un royaume vaste, mais il était entouré d'ennemis, et les plus dangereux n'étaient pas au dehors. Ses propres généraux l'ont trahi. Gebonkatemi, 2 hommes qu'il avait élevés, formés, aimés, ont conspiré contre lui, par jalousie, par peur, ou simplement parce qu'ils pensaient qu'il allait trop loin. Une guerre éclate à l'intérieur même d'Oyo. Le peuple est divisé. Shango, humilié, chassé, se réfugie dans une forêt. Et c'est là que naît la légende. Certains disent qu'il s'est pendu, de honte. D'autres racontent qu'au moment de mourir, le ciel s'est déchiré, la foudre a frappé son corps, et il a disparu en une gerbe de feu. Mais les prêtres savaient, Shango n'était pas mort. Il avait simplement traversé, il était devenu Orisha, une entité divine. Pas un esprit de mort, un esprit vivant, un gardien. Et depuis, chaque fois que la foudre tombe, chaque fois qu'un tonnerre gronde, c'est lui, c'est Shango qui parle. Il est l'orisha du pouvoir, de la virilité, de la justice, de la foudre, du feu. On l'appelle avec du vin rouge, des tambours bata, des danses furieuses. On lui offre des coques, des kolas et des sacrifices de force. Il ne supporte pas l'injustice. Il frappe là où règne le mensonge. Et il protège ceux qui marchent avec droiture et courage. Il voulait juste être roi. Il est devenu le tonnerre lui-même, Shango, celui que même les nuages respectent. Je raconte des histoires que seuls les tambours savent encore murmurer. Dis-moi en commentaire si tu connaissais cette version de l'histoire. Abonne-toi, car tu ne dois jamais rater les prochaines vidéos.